Kemudian darah lai. Tadi ama-ama ambo kan lah mancaliak darah awak, darah kurban awak, nah, awak niat dah beti. Satu tetes darah kurban ko, ibu-ibu, bapak-bapak, manuruik Ali karamallahu wajhah, satu tetes darah kurban Allah jadikan 10 malaikat. Jadi satitiak darah kurban ko, Bu, Allah jadikan 10 malaikatnyo. Kiro-kiro saikua jawi tu bara titiak darah tu? Alah, buah saember ladang tu mah. Ember nan isi 5 kilo tu panuah tu mah. Apolagi buah ladang lah jawi. Ibu. Ah, satu tetes darah kurban, Allah jadikan 10 malaikat. Manga lo karajo malaikat ko, mama jo papa? Inyo berdoa kepada Allah lagi kiamaik tibo. Ya Allah, ya Rahman, Maha Pengasih, Maha Penyayang, ampunilah dosa-dosa orang yang berkorban, ya Allah. Laki ari kiamaik ndak barantinyo mandoa tu, Bu, agar dosa-dosa orang yang berkorban diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalah gadangnyo bakorban ko pahalonyo. Ko matilah mamak nan sudah bakorban ko, mangango gadang sarugo. Baiklah, baiklah. Doso lah tapanggang, pahalo lah batambah, malaikat lah ratusan juta mandoaan ka Allah, "Ampuni, ya Allah, dosa orang-orang yang melaksanakan korban." Alai, manuruik Ali, sakuliliang wakatu jawi ditungkai, Bu. Kan ditungkai beko jawi ko dek pak pangurus mah panitia korban. Dilari jawi ko, ado nan marah, ado nan kaengkang jawi ko. Yo latiah dinyo pangurus. Ah, akhirnyo bak balapia mah jatuah paruiknyo korban ko ka tembok. Katiko baru jatampia paruik korban ko ka tembok, ka kasiak di ma nyo rabah lah, sakuliliang jawi rabah ko, ama-ama jo apak-apak, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Sakuliliang jawi rabah ko, ama-ama jo apak-apak, inyo tetap lo berdoa kepada Allah. Samo lo doa jo malaikat tadi. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso urang nan bakorban ko, ya Allah." Laki ari kiamaik ndak pernah barantinyo mandoa tu. Akolah gadangnyo pahalo korban ko, Bu. Ah, mangkonyo Nabi Ibrahim tu satiok tahun ndak pernah absennyo korban tu. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Pangajian ambo sambuang, ceramah agamo ambo mulai. Labiah dahulu, ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang bake ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayuik ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu jo bapak, lai diagiah maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah manyambuang kaji guru kito tadi, yaitunyo masalah korban. Iyo, Bu? Jadi, nan korban ko, ibu bapak, ibadah yang sangat luar biasa, yang tidak ada di bulan yang lain. Di dalam 12 bulan, 1 tahun lamonyo, Pak, Bu, ibadah korban ko hanyo 4 ari buliahnyo. Kok kayo bana lah amak-amak kini, pitih banyak, arato sambuah malimpah kekayaan awak. Padi masak, jaguang maupia, taranak kito bakambang biak. Alun buliah awak malaksanakan korban kini tu lai. Manarimo gaji awak kini 300 juta, ibu bapak, maledak proyek awak. Kini ko, alun buliah kito malaksanakan korban lai. Kapan korban itu diperbolehkan untuk malaksanakannya? Yaitunyo 4 ari dalam satahun. Yaitunyo ari partamo ari nahar, sudah tu ari tasyrik yang tigo. Ari nahar yaitunyo katiko kito ari rayo. Lah sudah awak malaksanakan solat Aidil Adha, sudah tu kito malaksanakan kurban lai. Mangkonyo nan kurban ko, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadahnyo sangat luar biasa. Kalau Allah perintahkan di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Baso awaknyo, Allah berkata di dalam Al-Quran, bahwa sesungguhnya Kami, kata Allah, mendatangkan kepada Muhammad itu sebuah telaga yang bernama Talaga Kausar. Di ma ko nanti, ibu bapak, di kampuang akhirat. Kana lo gunonyo Talago Kausar ko dek Allah, milik Nabi Muhammad, seandainyo ado umat baliau yang dibakar di dalam narako. Dek ulah di ateh dunia ko mambuek doso mah, mampatuikan ati gadang, alah jo haram dari lantuang sajo. Sahinggonyo di akhirat nanti awak dibanam oleh Allah ka narakanyo Allah. Setelah dosa dibakar, lah abih doso awak, awak kalua di narako, dipersilakan mandi ka Talago Kausar. Setelah mandi, kito minum satu tegok air Telaga Kausar, wah, sahinggonyo ilang durhaka, berseri wajah awak, putiah jernih wajah awak, mak, kalua mandi di Talago Kausar. Akolah Telaga Kausar ko milik Nabi Muhammad. Kemudian sambungan ayat, "Fasalli lirabbika wanhar." Kata Allah, "Maka solatlah engkau, wahai Muhammad, bagi Tuhan engkau. Wanhar, maka laksanakanlah kurban." Ina bakurban ko perintah Allah lansuang kabake Nabi awak. Sungguah pun kaweh nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, lahianyo kapa baniago, kok batin kapa pai parang. Sungguah pun Nabi awak yang diperintahkan Allah, namun awak dapek pulo di dalamnyo. A hukumnyo kalau manuruik fikih, bakurban ko manuruik kitab fikih, Pak, Bu, hukumnyo adalah sunat muakkad. Artinya adalah sunat yang sangat ditekankan, yang sangenek lai tibo di nan wajib. Di sunat muakkad ko sangenek lai wajib hukumnyo. Sahinggonyo Nabi ado mangatokan dalam sabuah hadis, bagi orang-orang kaya, bagi orang-orang yang banyak harta, Bismillahirrahmanirrahim. "Man kana lahu sa'atun falam yudahi, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Baso awaknyo, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, awak termasuk orang yang kaya, awak banyak harta yang melimpah ruah, falam yudahi, kemudian tidak mau melaksanakan kurban, falyamut in sya'a Yahudiyan, maka hendak matilah orang tersebut, kato Nabi Muhammad, dalam keadaan Yahudi. Wa in sya'a Nasraniyan, jika Allah mengkehendaki mati dalam keadaan Nasrani. Jadi, kalau orang-orang kayo, orang-orang yang banyak harta, tidak mau melaksanakan kurban, dikhawatirkan oleh Nabi Muhammad, tangga imannyo ka mati. Di pakaro mampu atau tidak, rasio buo di kito talataknyo. Jadi, ibu bapak-bapak, ikolah ancaman daripado Nabi, ketika kita mampu, orang kaya tidak mau berkorban. Di dalam hadis yang lain, Nabi mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Man kana lahu sa'atun falam yudahi, fala yuqarribanna musallana." Baso awaknyo, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, kemudian tidak mau berkorban, fala yuqarribanna musallana, maka janganlah mendekati tempat ibadah kami, nan kato Nabi. Dilarang dek Nabi Muhammad orang ke masjid, dilarang oleh Nabi Muhammad orang ke musala. Ketika orang kaya itu tidak mau berkorban, mendekat ke tempat ibadah, dilarang dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak. Antah ko bana lah pentingnyo korban. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jadi, kalau pahalo korban ko, ibu bapak, gadang, sahinggonyo ado ancaman bagi orang yang enggan. Hukumnyo bagi kito-kito ko, Pak, Bu, ekonomi menengah ke bawah, itu mungkin hukumnyo sunat muakkad. Kalau kito miskin, mungkin yo sunat. Kalau kito lah urang kayo, mungkin bisa hukumnyo wajib. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Kemudian tentang pahalonyo. Bana gadangnyo bapahalo, gadangnyo pahalo korban ko, Bu. Ambo caliak dalam sebuah kitab pendapat seorang sahabat Nabi yang bernama Ali karamallahu wajhah. Di manuruik Ali, pahalo bakorban ko, Bu, di dalam kitab ambo caliak, siapa orang yang turun dari rumahnya, tujuannya adalah untuk mambali korban atau jawi yang akan dikorbankan. Turun dari rumah awak, pai awak ka pasa taranak atau ka ladang atau ka sawah, mancari jawi ka dikorbankan. Siapa orang yang turun dari rumahnya, satu langkah dari rumahnya, Pak, Bu, menuju pasar ternak atau sawah jo ladang, salangkah tu pahalonyo Allah berikan, 10 doso kito yang dihapus, 10 pahalo yang ditambah, dan 10 darjat yang akan diangkat. Itu salangkah kaki dari rumah mancari jawi ka dikorbankan. Kalau di ibu-ibu, ndak mungkin lo doh, nak. Awak tantu berwakil kapado pengurus. Di ma korban, atau di masjid, atau di musala. Dicarinyo lah jawi korban ko dek pak pengurus. Salangkah kaki pak pengurus turun dari rumahnyo mancari korban, satu langkah perjalanan pengurus ko, 10 doso amak-amak nan bakorban diampuni oleh Allah, 10 pahalo ditambah oleh Allah, dan 10 derajat yang diangkat oleh Allah. Mangkonyo kalau mancari jawi korban ko, Pak, Bu, ko dapek samakin jauah andaknyo. Baa mangko samakin jauah? Diperhitungkan dari langkah awak. Kalau kito nak bakorban di musajik ko, Bu, kami pengurus mancari jawi ka Batusangka. Insya Allah di musajik awak ko korban ampek ikua, kurang satu titiak. Di tigo ikua lah panuah, jawi nan kaampek anam titiak baru. Kalau ado juo ibu-ibu, bapak-bapak yang pengen bakorban di masjid, masih ado satu titiak lai panuah satu ekor jawi. Jadi ampek ikua full. Ah, jawi nan ampek ikua ko, Bu, ka Batusangka babalinyo. Ba mangko dari kampuang, Bu, banyak urang manawarkan jawi di kampuang ko. Oh, tu jawi ngku, tu jawi ngku. Ah, apo yang kami perhitungkan adalah langkah samakin banyak pai mambali jawi. Kok bisa ka Solok tu neh. Sebab, salangkah kaki pai mambali jawi ko, Mak, untuak urang bakorban pahalonyo. Aduh, 10 dosonyo yang tapanggang, 10 pahalo yang ditambahkan, 10 darajat nan diangkek. Iko paralu awak tahu bagi kito yang mancari jawi ko. Bukan awak istilahnyo ndak amuah mambali urang kampuang, bukan. Cuman awak kan ibo awak di jamaah yang bakorban. Supayo banyak gadang lah untuang dapek dinyo. Ah, kiro-kiro, Bu, di siko sangka bara kilo? Kito perhitungkan dulu bara nilai, bara doso nan ka abih, bara doso pahalo nan ka batambah. Kalau dari siko, Mak, ka Batusangka, Cubadak, Pasa Taranak tu, ah, sekitar 40 kilo. 40 kilo. Sakilo bara, Bu? 1000 meter. Sameter bara langkah? Duo langkah. Jadi, nan sameter tu duo langkah, Bu. Di nan duo langkah ko barati sakilo 1000 meter, barati 2000 jadinyo. Di sakilo tu 2000 langkah. 2000 langkah, Mak, 1 kilo perjalanan. 40 kali 2000. Bara tu? Bara langkah tu, Mak? Oh, ndak tangguang banyak tu, ibu bapak-bapak. Ah, ituang jo lah tu, ah. 10 mah doso awak nan tapanggang salangkah. 10 pahalo yang ditambah, 10 lo derajat yang diangkat oleh Allah. Abih lah. Lah ado lai tu lo, baibu-ibu mah. Batu ibu jadinyo ibu-ibu bapak-bapak. Ako yang utama. Mangkonyo tadi disampaikan, wakatu Jumaik tadi sampaikan kapado kito sagalo peserta korban, ko dapek pai awak ka musajik. Jadi baramal ko, ko dapek pakai ilmu. Kalau ndak bailmu awak, baa? Nabi mangecekan, "Man amila bila ilmi fahuwa mardud wala tuqbalu." Siapa orang yang beramal tidak ada ilmunya, amalan itu ditolak, kemudian tidak diterima. Nabi juo mangatokan dalam sabuah hadisnyo, "Man amala bila ilmi kasajarin bila samarin." Orang yang beramal tanpa ilmu, laksana pohon yang tidak ada buahnyo. Durian awak lai badang, lai gadang batangnyo. Sagadang tonggak macu ko batang durian awak. Daunnyo labek, tapi indak pernah babuah. Kecewa awak punyo durian. Yang pado akhirnyo durian ko ditabang doh lai. Ah, jadi bah, beramal ndak ado ilmu, amalan itu ditolak. Iyo, Bu. Ah, mangkonyo awak nan bakorban, mulai masuak 1 Zulhijjah, Rabu patang mah, 1 Zulhijjah jatuahnyo Rabu patang, Bu. Jadi, kito yang peserta korban ko disunatkan indak mangarek apo nan patuik bakarek di organ tubuah awak, laki jawi kito didabiah. Kuku, sisunguik, jangguik, bulu iduang, bulu katiak, sagalo yang ukuran bakarek di organ tubuah awak ko disunatkan indak dikarek, malakik korban kito disembelih. Ah, beko lah rabah korban awak nanti, ah, kareklah kuku awak lai. Ah, hukumnyo sunat. Iyo, Bu. Itu bagi kito yang bakorban tu. Kemudian, alai, awak-awak nan bakorban ko, disunatkan ibu-ibu bapak-bapak, Nabi yang mangatokan, "Qumi hudiyataki washhadiha, fa inna awwala qatra damuha." Ah, baso awaknyo, saksikanlah nanti dan berdirilah waktu penyembelihan korban awak. Di wakatu korban awak ko didabiah, mamak jo apak-apak, awak nan bakorban ko, diperintahkan Nabi untuk berdiri menyaksikan korban kito disembelih. Di awak manunggu dagiang tu di rumah. Kadang-kadang kan urang katanyo keceknyo ikhlas, den ikhlas bana je nyo. Bakorban den siko jawi den pabia je, ko pilo ka didabiah urang, ko dagiang pilo ka dibantai, ka dibantai, ndak paralu di den doh. Dagiang e nanti. Aku urang yang tak punya ilmu dalam beramal. Kurang nak punyo ilmu. A nan ilmunyo, ako nan tadi. Korban awak, pai ka masjid. Ambiak uduak lu. Sudah bauduak, "Assalamualaikum ibu-ibu," lakehkan kain talakuang awak. Tagak awak di sampiang korban awak tu. Nabi marintah ambo tu. Ko ambo je danga tu lai. Tak paralu ambo danga tu. Tapi kecek Nabi. Yo, Mak? Ah, caliak, saksikan. Fa inna awwala qatra, bahwa sesungguhnyo pado awal darah ko mangalir, ibu-ibu, bapak-bapak, maka pada awal itulah dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo awak caliak korban tu didabiah. Lah didabiah, Mak, nampak darah manyumpik dah, Mak. Kito pasang niat dalam ati awak, Bu. Ah, niat yang kito pasang, "Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah kurban ambo yang kalua dari lihia kurban ambo, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua dalam diri ambo. Terlalu banyak doso ambo, ya Allah. Ambo sumbayang kadok nan lalai, pangicuah lau rabi, paluto jan disabuik lai. Gadang otak, onge jo sombong, itu pakaian ambo mah, ya Allah. Ampunilah, ya Allah. Hanyutkan dosaku, ya Allah. Sakancang darah keluar dari korban ambo, sakancang tu doso ambo keluar dari diri ambo, ya Allah." Tu niat awak dalam ati tu, ibu-ibu, bapak-bapak. Ini makorban ko, jan makorban urang, makorban awak aja. Ado ilmunyo. Iyo, Bu. Ah, lah sudah, Mak. Wakatu didabiah tu, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau seharusnyo kito yang bakorban yang mambaco doa tu. Cuman dek karano guru awak yang mamantai, kalau doakan kati adaik. Itu ari bajawek pusako, batimuah kago kali awak tanyoan kaji masalah itu. Ah, di ambo nak putuih nah tu dah. Ayo, kati adaik yang ka manabiah. Walau sejarah manabiah, ko kali tanyoan. Bang, kati adaik nan ni, ko imam ndak uliah, ko katik ndak uliah. Atau ado ndak berwakilnyo, ah, tu sejarahnyo di ko kali tu. Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, yang seharusnyo awak yang bakorban ko yang mambaco doa. Sebab Nabi mangatokan mah, "Alqu minas sikin." Setelah kamu mandabiah, campakan pisau tu, maksudnyo antaan ka bumi Allah, mah dek. Nabi nyuruah mah, ndak ambo lah tu. "Alqu min yadikum minas sikin." Campakan pisau di tangan setelah mandabiah. Berarti apo kalau manuruik hadis? Nan sabananyo awak yang afdal mandabiahnyo. Sebab Nabi Muhammad 63 ekor, Pak, Bu, korbannyo inyo mandabiah sadonyo. Nabi contohnyo bakorban, Bu. Sahinggonyo korban Nabi tu 63 ekor. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, cuman dek kito kaum wanita, awak padusi, awak kadang-kadang jo darah tu kito lamah. Mancaliak darah tu badapuak jantuang awak, mangkonyo bawakil awak kapado guru-guru awak untuak manabiahnyo. Kati adaik, ko kali, ko katik, ha, yang mawakil untuak ka manabiah. Dan untuak manabiah ko lah sumbarang-sumbarang lo, lo mamak jo apak-apak. Ado lo sarek-sarek manabiah ko. Yang partamo, kecek Nabi, tajamkan pisau. Bara ka tajam pisau ko, mamak jo apak-apak, manuruik kaji nan ambo caliak, di ujuang pisau tu, ah, salapeh ko sap, elo ka ateh, tundo ka bawah, sudah sakali, takah tu ka tajam pisau. Ah, tapi namonyo pisau maja tu, itu awak dek. Kadang mamacik, ya, oh, tukang pacik, jika timbang baliak, ndak lo kuaik. Ah, nyo kuaik tagang nah tu. Jadi, wah, syik, ah, kancang basinyo barek, tajam, je jatuah di pisau tu ka bawah ni. Ah, nan tukang dabiah ko, mamak jo apak-apak, ndak lo sumbarang tu. Tahunyo doa mandabiah, jalehnyo sia nan mandabiah, kama pulang puhunnyo, jaleh lo nyo ndak ni. Nah, kadang-kadang bacaliak, kadang-kadang mau mangecek, yo. Dianggap remeh ibadah korban ko namo tu, Bu. Kadang alun manabiah, lakian surau pontong, kupiah cipiau, ndak lo bauduak tu. Ko dapek, tapi alhamdulillah. Di musajik awak ko alhamdulillah, angku kali, angku kati awak nyo bauduak labiah dahulu. Ah, beko pisau tu baduo lo ka langik modeko matonyo, Mak. Sabalum madabian, Mak, ah, baduan mato pisau tu ka langik. Ah, nan hakikinyo. Ba, Mak, ka kona mato ka langik, Mak, ado hakikinyo, yaitunyo manghadapkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjang doa manabia tu. Tapi, ambo caliak lo dalam kitab, urang tukang dabia ko, ah, seandainyo ndak pernah nyo maninggalkan solat, lima waktu sehari semalam ndak pernah nyo tinggalkan doh. Cukup dengan bismillah nyo manabiah, sah dabiahnyo. Bismillah, nyo dabiah lai, sah dabiahnyo. Tapi, yang sarancaknyo, alah sumbayang lah tingga, ibadaik banyak lo, doa dapek lo dinyo. Ah, padahal ka padeknyo, Mak. Baru afdal tukang dabiah tu, Mak. Ko indak, sarupo pontong kupiah, cipiau, buduak, indak lo, soh lo di jawi tu. Doa tarapek, indak lo, namo doa-doa biaso je tu, panjang doa tu mah. Khusus doanyo. Ako tentang pelaksanaan dabiah ko. Iyo, Bu. Ah, jadi ama-ama ambo, setelah awak mancaliak darah korban tu mangalir begitu cepat, lah awak pasang niat dalam hati tadi, kemudian kito naik ke masjid atau ke musala, laksanakan solat sunat dua rakaat. Au salinyo, usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang sunaik duo rakaat karano Allah. Allahu Akbar. Dibaco inni wajjahtu jadi, indak dibaco indak baa. Taruih kapado Al-Fatihah. Ayatnyo, rakaat partamo, "Inna a'toinakal kautsar", rakaat kaduo, "Qul huwallahu ahad". Lah salam awak, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Wak baco doa lai. Ah, doanyo, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya dzal jalali wal ikram. Wa sallim ala kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tigo kali baturuik-turuik. Alah sudah tu, kito apuan tangan awak ka wajah awak. Atau pulanglah awak lai. Awak tunggu dagiang diantaan panitia ka rumah awak. Bara lo dagiang ko nan afdalnyo awak makan bagi amak-amak nan bakorban. Ambo caliak dalam kitab fikih, dagiang korban bagi orang-orang peserta korban, buliah nyo makan dagiang korban tu saparo. Boleh. Ah, contohnyo, mamak bakorban di musajik saikua jawi, lapor ka pangurus. "Pak Pangurus, iyo. Ambo bakorban saikua jawi, Pak Pangurus." Ndak baa doh. Cuman beko, setelah jawi ambo badabiah, nan jawi ko bakuduang duo je nye. Sakuduang tingga di musajik, sakuduang basandang pulang. Sah. Ndak batal gai korban dah. Boleh. Buliah. Pakaro boleh. Alai sapatigo boleh. Saparampek boleh. Yang lebih afdal, ambo cari dalam kitab fikih, tak enak, yaitunyo afdalnyo bagi ama-ama ambo, apa-apa ambo nan sato korban, dagiang korban tu afdalnyo awak mamakan salukmah. Aratinyo salukmah tu hanyo sakali makan. Ado pandapat ambo caliak dalam kitab lain sagadang ampo kaki wak. Caliak ampo kaki wak tu, ang, bara gadang e. Kok gadang ampo kaki wak, gadang lo dagiang tu awak, tapi ngenek-ngenek lo nye. Ah, pandang ampo kaki wak. Ah, atu afdalnyo. Ah, mangkonyo ado sabagian daerah, Pak, Bu, bakorbannyo satu titik atau satu ekor jawi, nyo ambiak barakaik jo dagiang tu sini, nyo angkuik pulang, nyo bali dagiang di Padang Panjang, nyo campua jo itu untuak mandoa urang sia. Ado tu mabuek urang. Apo? Mancari yang lebih afdal. Cuman pakaro bolehnyo ako kito ambiak. Apanyo? Kito ambiak jalan tangah. Bara diagiah dek pangurus lah iyo tu. Diagiah 3 kilo, alhamdulillah. Diagiah sakilo jadi juo. Ndak ado diagiah doh saparampek, ndak baa gai doh awak doh. Nan bedo bana ka indak, ndeh. Tu sabanyak ko dagiang untuak den nyo. Ngalemehnyo. Aden nan bakorban, ngalemeh lagi. Bisuak den bakorban, den. Ah, tu maupeh awak namonyo tu. Tiba, kalau kito lah tahu jo kaji, mak duduak bola ko. Tiba, pakaro bolehnyo tu mah buliahnyo. Ni lah paralu ebor, paja tu, ah, tu. Percuma jo bakorbannyo. Ado bakorban musajik saikuanyo, ah, saparuah dah sanang pulang. Cara korbannyo lai, ah, kurang lah mangaji doh ko. Ah, di mano sah yo tu nyo, boleh yo tu nyo. Jadi pakaro buliahnyo nyo, tapi nan afdal tu sakali makan. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ambiak jalan tangah, di. Di bara diagiah urang beko rayo tu. Tapi aturan di masjid awak ko, ha, rapek ka batang ko, bagi amak-amak yang bakorban di musajik ko, ha, diagiah dagiang 3 kilo untuak dimasak. Tasarah. Kok jo makalio lubiahnyo, kok alah 3 kilo. Ditambah lo kopon limo buah atau limo kantong. Karano mangkonyo limo buah ko, bagi urang yang bakorban ko, dagiang nan limo asoi ko, limo kantong ko, ah, untuak maagiah tetangganyo. Mangko balakang, kiri, kanan, lah dapek awak bakorban walaupun satitiak. Nan dagiang 3 kilo ko, kok banyak bana lo, sakilo disambah, 2 kilo bisa dibagi. Ha, diagiah lo ka urang kampuang awak. Kalau satu alih ampek titiak, mak, bara dagiang tu awak tu. Ado sabagian nan salah ambo di Patih Kayu, antah limo antah ampek titiaknyo. Barati tu sajo urang Patih Kayu tu lah dapek tu, mak. Limo kali limo, 25 kantong. Tambah lai limo kali tigo. Bara? 15 kilo, lah bara lo dagiang tu ah. Sabab nan sasuai tu satangah kilo padek dagiang tambah jo garemeh. Jadi sajo urang Patih Kayu tu kalau limo titiak satu kaluarga sato, alah dapek dagiang ka sabalah tu mah. Ah, ko di siko awak aturan dibuek ibu-ibu bapak-bapak. Ah, jadi bah, tu tentang masalah dagiang. Ah, gadang pahalonyo awak bakorban masalah dagiang. Orang yang bakorban, satu potong daging korban ko pahalonyo manuruik Ali karamallahu wajhah, samo laksana kito mamardekakan seorang budak di zaman Rasulullah. Di zaman Nabi iduik, mak, nan paliang gadang pahalo tu kan mamardekakan budak. Kini budak ndak ado lai. Budak tu di pasa-pasa, Bu. Yang banyak urang padusi jadi budak. Dijua urang, urang padusi ko di pasa sisuak tigo songgok, limo songgok. Ko nasib urang padusi zaman sisuak ko, Bu. Ah, pai ka pasa Angke Tanam tu lah bagonggok jago lado tu. Tibo toke di Baramanjang. Ah, ko bara ko sasonggok ko? Ah, 3000, 4000. Takah tu lah urang padusi sabalun Nabi Muhammad lahia. Tapi setelah Nabi Muhammad lahia ka dunia, mak, wanita diangkat setinggi-tingginya. Itulah jaso Nabi nan paralu masyukuri bagi kito padusi. Yo ndak? Lahia Nabi diangkat. Sahinggonyo Al-Quran pun mangatokan, "An-nisa'u imadul bilad," wanita tiang negara. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya, siapa yang harus kami hormati?" Ah, nan kato Nabi, "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Abuka." Tigo tu urang padusi, ciek tu apak-apaknyo. Tapi, sabalun Nabi Muhammad lahia, mak, tahanyak bana rago urang padusi ko. Ah, tu nan budak namonyo, Bu. Ah, di zaman Nabi iduik, nan paliang banyak mamardekakan budak tu Abu Bakar Siddiq. Nyo bali budak ka pasa, beko dek nyo kayo, mak, nyo mardekakan. Ah, kini ko lai, untuak mamardekakan budak tu bakorban awak. Satu potong daging korban, samo laksana kito mamardekakan saurang budak. Iyo, Bu? Rancak palo tu. Rancak palo, eh. Lah, kamudian darah lai. Tadi amak-amak ambo kan lah mancaliak darah awak, darah korban awak, nah, awak niat dah bati. Satu tetes darah korban ko, ibu-ibu, bapak-bapak, manuruik Ali karamallahu wajhah, satu tetes darah korban, Allah jadikan 10 malaikat. Jadi satitiak darah korban ko, Bu, Allah jadikan 10 malaikatnyo. Kiro-kiro saikua jawi tu bara titiak darah tu? Ah, tangguang saember ladang tu mah. Ember nan isi 5 kilo tu panuah tu mah. Apolagi bawa ladang lah jawi. Ibu. Ah, satu tetes darah korban, Allah jadikan 10 malaikat. Manga lo karajo malaikat ko, mama jo papa? Inyo berdoa kapado Allah laki kiamaik tibo. Ya Allah, ya Rahman, Maha Pengasih, Maha Penyayang, ampunilah dosa-dosa orang yang berkorban, ya Allah. Laki ari kiamaik ndak barantinyo mandoa tu, Bu, agar dosa-dosa orang yang berkorban diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalah gadangnyo bakorban ko pahalonyo. Ko matilah mamak nan sudah bakorban ko, mangango gadang sarugo. Baiklah, iyolah. Doso lah tapanggang, pahalo lah batambah, malaikat lah ratusan juta mandoaan ka Allah, "Ampuni, ya Allah, dosa orang-orang yang melaksanakan korban." Alai, manuruik Ali, sakuliliang wakatu jawi ditungkai, Bu. Kan ditungkai beko, Bu, jawi ko dek pak pangurus ma panitia korban. Dilari jawi ko, ado nan marah, ado nan kaengkang jawi ko. Yo latiah dinyo pangurus. Akhirnyo, bak, balapia mak, jatuah paruiknyo korban ko ka tembok. Katiko baru tampia paruik korban ko ka tembok, ka kasiak di ma nyo rabah lah, sakuliliang jawi rabah ko, amak-amak jo apak-apak, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Bumi awak ko tujuah lapis ko, Pak. Satu lapis tabanyo 70.000 tahun parjalanan dalam kitab Daqaiq bacaliak. Di nan bumi ko tujuah lapis, nan langik tujuah lapis. Berapa tebalnya satu lapis? 70.000 tahun perjalanan di dalam kitab Daqaiqul Akbar. Ini ndak tipi bumi Allah ko, kan? Ah, tujuah lapis ka bawahnyo, Mak. Sampai ka zulumat. Sebab di bawah bumi ko ado tempat yang paling gelap gulita, yang sangat buruak nisbah bantuak, yang sangat busuak nisbah baun. Di ma namonyo, Mak? Tu yang dikatokan zulumat. Di sinan Ibilih bamainnyo. Buang aia ketek, buang aia gadang, mamak daki awak tu ka sinan kito campakan tu. Ado dalam kajian tarikat, Mak, kaji basuci namonyo. Di kaji basuci ko manampak najis. Buang aia ketek, buang aia gadang, daki-daki awak, ka sinan kito campakan jo makrifat. Tigo tampek maloloskannyo di organ tubuah awak. Manuruik banang rohani, kemudian darah jantuang, kemudian kulik jo jangek, di sinan lalunyo ibu apak, dianyuan sampai ka zulumat. Ah, tu kaji tuo, kaji tarekat tu. Ah, gunonyo mailang emosi, ndak pamangka awak iduik ni doh. Kok kadang-kadang awak kan murah nan mangka, sakenek sila talingo. Kok gadang takuik ka talendo, tinggi takuik ka talangkahi. Ah, ko kaji basuci masak ko. Masak kaji basuci. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Ah, sampai ka zulumat. Jadi, wah, sakuliliang jawi rabah ko, amak-amak jo apak-apak, inyo tetap lo berdoa kepada Allah. Samo lo doa jo malaikat tadi. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso urang nan bakorban ko, ya Allah." Laki ari kiamaik ndak pernah barantinyo mandoa tu. Akolah gadangnyo pahalo korban ko, Bu. Ah, mangkonyo Nabi Ibrahim tu satiok tahun ndak pernah absennyo korban tu. Kadang-kadang awak kan mangatokan, "Baa satu korban piak, korban dia lah cukuik. Alah tujuah kali, lah gadang jawi den mah." Jadi nan korban ko ndak ado tujuah-tujuah kalinyo doh. Oh, lah tujuah tu lah satu jo lai. Ndak, selagi awak punyo rasaki, diberi awak keluasan harta oleh Allah, tiok tahun kito bakorban. Kan urang danga-danga tu, "Baa satu korban lai?" Oh, cukuik. Patang ko cukuik korban tujuah kali lah, kadang apo jawi den malah mah. Ha. Indak ado tujuah-tujuah, Pak. Indak ado batasannyo, lai ado jo barasaki. Nabi Ibrahim satiok tahun. Sahinggonyo, Mak, bara lo korban Nabi Ibrahim ko bacaliak dalam kitab, Bu, 1.600 ikua per tahun. 1.600 ekor per tahun tu. Sahinggonyo dipuji di urang banyak, malaikat sato mamuji. Ah, nan kato urang mandi, Nabi Ibrahim tu salut dan mancaliak. Anton, masa iyo tiok tahun 1.600 bakorbannyo, iyo ampun dan mancaliak. Ah, nan kato Nabi Ibrahim manjawab, "Eh, itu nan bahaya itu. Korban ambo nan 1.604 taun tu kecil, balun apo-apo lai. Seandainyo ambo punyo anak buati balanjan tuang, ambo korbankan juo, asalkan Allah maredai ambo. Ah, tu jawi, ah, tu kambiang, anak ko ambo punyo, ambo korbanan juo mah. Wakatu itu, Pak Bu, Nabi Ibrahim mangecek, alun punyo anak lai. Tak lamo antaronyo, ibu-ibu, bapak-bapak, baliau hijrah ka Baitul Maqdis. Tibo di sinan, ibu bapak berdoa kepada Allah, doanyo, "Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, agiah juolah ambo anak nan elok, agiah ambo anak nan soleh, agiah ambo anak nan taat. Pulang hijrah, ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi Ibrahim manamui istrinyo Siti Hajar. Kemudian istri beliau tu hamil, manganduanglah Siti Hajar. Akhirnyo, mak, nan kandungan sampai anak taluncua ka dunia. Hari baganti hari, tibolah minggu, minggu baganti minggu, tibolah bulan. Bulan baganti bulan, tibolah taun, batahun jo batahun. Sampai usia Nabi Ismail ko 7 tahun. Di sinan, ibu bapak, di bulan Zulhijjah arinyo, di ari nan katujuah, mak, di bulan Zulhijjah ko, Nabi Ibrahim ko bamimpi. Jadi, korban ko basangkuik Nabi Ibrahim kitonyo ko, Bu. Jadi, di bulan Zulhijjah, ari katujuah, bamimpi Nabi Ibrahim. Mimpinyo sadang lamak lalok pukul 3 pada siang. "Ibrahim, tunaikan janjimu." Tasintak baliau di kariniang malam, ibu bapak, dicaliak anak sadang lamak laloknyo. Tapikia dek Nabi Ibrahim, mimpi ko dari setan atau dari Allah. Diambiak kaputusan dek Nabi Ibrahim ko dari Bilih ko mah. Akhirnyo ari siang, mak. Lah abih siang, tibo lo malam baliak, ari Tarbiah namonyo, ari nan kasalapan. Tibo lo mimpi baliak. Mimpinyo samonyo. "Ibrahim, tunaikan janjimu." Tasintak Nabi Ibrahim, ibu bapak, dicaliak anak sadang lamak lalok. Batanyo-tanyo Nabi Ibrahim, bakato-kato dalam ati, "Alah duo kali mimpi den." Lah mulai keraguan. Mangkonyo ibu bapak, Tarbiah tu keraguan, ragu Nabi Ibrahim ko. Dari Allah ko dari Bilih ko lah ko. Mulai ragu, mak. Akhirnyo diputuskan dek Nabi Ibrahim ko dari Bilih ko, mak. Lah sampai siang ari, mak, lah bajalan lo siang, tibo lah patang. Di ari Arafah, ibu bapak, ari kasamilan bisuak ka rayo, bamimpi lo baliak. Mimpinyo, "Ibrahim, tunaikan janjimu." Takalenjek Nabi Ibrahim sadang lamak lalok, ibu bapak, nyo patuik anak nan sadang lamak tidur. Di siko baru takana di Nabi Ibrahim. Nan takana dinyo kato nan talompek muncuang nan tadorong, banamonyo ari Arafah, aratinyo Nabi Ibrahim takana jo mimpinyo. Di Arafah tu bukan babuek-buek namo tu. Arafah tu aratinyo ingat. Takana Nabi Ibrahim muncuang tadorong kato talompek, "Oh, iyolah, aden pernah mangecek dulu. Seandai aden punyo anak, aden korbankan juo." Berarti ko lah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin Nabi Ibrahim 100% bahwasonyo nan mimpinyo adalah datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar menyembelih putranyo, agar mengorbankan buati balanjan tuang. Ciek anak baru apak kali dabiah pulo. Kiro balai. Lah mulai ari kabo-kabo siang, mak. Sakiro jam kini pukua 6 tu. Nan kato Nabi Ibrahim ka bininyo, "Jar!" "Iyo, Bang." "Jagoan Ismail." "Di, ngalai mandiannyo." "Sudah mandian, sikek rambuiknyo. Ado usuanyo bacamin, minyaki." Mangkonyo, mamak jo apak-apak, kalau ka bakorban, awak kini sunaik lo jo korban ko, dimandian, disikek rambuiknyo, diadoan camin ka matonyo. Aduh, mangikuti syariat Nabi Ibrahim, wakatunyo ka manabi Ismail, Ismail ko dimandian, dibersihkan, disikek rambuiknyo, dibadai wajahnyo, nyo bacamin tagak mamadok ka kaco. Kini dipakai lo awak syariat tu. Urang kini, yo, cayo lah. Mano kaji lo? Bid'ah Nabi ndak mambuek lah kecek. Malah Nabi mambuek mak syariat Nabi Ibrahim nan dipakai ko mah. Alah bid'ah. Siriak bagai. Ha, alah jawi bacamin. Wai duit nak bacamin dah. Ha, wai duit nak bacamin kecek. Ha, jadi bah, kaji ko mak ado sasok jaraminyo. Ado dasarnyo mak di ma asa muasanyo. Awak kan manjalani yang sudah adonyo. Awak ndak mambuek kaji baru doh, mamak jo apak-apak. Ndak talok di kito mambuek kaji baru doh. Hanyo kaji nan lamo tu nan kito paturun panaian tu nyo. Apo yang kito buek ari ini, itu yang dibuek yang sudah-sudah dek para-para guru awak, sampai ka Nabi Muhammad, sampai ka bakeh Nabi Ibrahim. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Baa manakuik jo, Mak, ado kan tuak? Ha, yo, kalau mangaji mah bagus. Heh. Tapi tong babaju. Taruih. Taruih, Mak. Mak siko nampak yang boleh kau. Hei. Ayo, nama lalok nampak yang boleh nak. Ah, jadi baliak, Bu. Nan kato nan Siti Hajar ko nyo patuah jo ka suaminyo. Jadi, Bang, lah dimandian, pakai baju nan rancak, disisik rambuik, diadoan ka camin. Tu baliak, Bang. Jar, iyo. Hajir, iyo. Tolong ambiak pisau gadang di dapua ciek. Tali. Ih, Siti Hajar ko nyo nak batanyo ka lakinyo leh. Ka guno pisau kojo, ndak? Tali ndak ado tanyo, nyo patuah jo ka lakinyo. Diambiak pisau gadang, tali diagiahan ka abang e. Ko dah, ko pisau, ko tali. Hajar, iyo. Ambo jo anak ka pai ka Mina. Nah, nanyo dah lah. Atu mangkonyo, Mak, di ari bisuaknyo tu lah hari nahar namonyo tu. Ah, di hari nahar, Nabi Ibrahim barangkek jo Nabi Ismail manuju Mina. Manga tu, Mak? Malaksanakan perintah Allah. Nabi Ibrahim jo anaknyo samo-samo manjalankan perintah Allah, Mak, untuak ka dikorbankan, mancari keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo Nabi Ibrahim pernah berkata, "Inni zahibun ilallah, aku orang yang pergi menemui Allah." Bagaimana caranya pergi menemui Allah? Salah satu jalan adalah melaksanakan kurban, termasuk buah ati badan jantuang, Mak, dikorbankan juo nyo menemui Allah nan sabananyo, Mamak. Ha, dek karano Ibilih ko tahu. Ibilih ko, Mak, kalau elok niaik awak, nyo nak sanang atinyo. Nyo pangaruhi, nyo gagalkan, nyo goda supayo tak jadi. Sadang bajalan Nabi Ibrahim ko jo anaknyo manuju Mina, tibo Ibilih, Mak, manamui Ibrahim. "Ibrahim, yo, kama angkau ko?" "Pai ka Mina." "Manga?" "Ka manabiah anak ambo, Ismail." "Ka nabiah anak?" Oh, Ibrahim, bapikia nah lalu. Salamo ko mandoa kabake Allah patang pagi, siang jo malam, batahun lamonyo ndak dapek buah ati badan jantuang. Nan kini lah dapek ka balabiah lo. Lai ko waras angkau, wahai Ibrahim? Lai ndak tasapo tadi ko? Ndak. Eh, Ibrahim, jan lai. Anak sancak ko, asa ganteng ko, asa ula ko, ka didabiak, bapikia bana lah dulu. Nan kato Nabi Ibrahim, tetap ambo laksanakan. Perintah Allah mah, Ibrahim? Iyo. Nan kato Nabi Ibrahim, Allah yang perintahkan ambo untuk mandabiak putra ambo. Kalau Allah yang memerintahkan ambo, wahai Iblis, jangankan Ismail, saya sendiri untuk dipancuang kapalo ambo ko, didabiak batang lihia ambo ko, ambo rela. Jangankan anak ambo, ambo rela. Kiyonyo mah Ibilih ko kuaik iman Ibrahim ko, nantiangan den. Ni cangkanak inyo yo mau labiah ko. Ha, ko nantiangan den. Ha, ndak talok manggoda doh. Kiyo baleh mak laki ndak dapek digoda, pai pulang lai. Mangabuik Ibilih ko pulang lagi. Tibo rumah, Siti Hajar mamanuang sorang. Jar! Ha. Ma laki kau? Oh, tadi lai rubah. Tu ka ma? Antahlah. Ha, kau lah dikicuahnyo. Kicuah baa pulo? Lai nampak di kau tadi, Jar? Suami angkau Ibrahim, inyo maangkuik pisau gadang jo tali. Ilahi, baa kok indak lo ambo maanggia tadi mah. Ambo maambiak di dapua, tadi ambo namonyo inang, mungkin kinyo. Ah, tulah. Kau lah takicuah tagak. Ah, nan suami angkau Nabi Ibrahim tu hanyo ka manabiah anak angkau Ismail tu mah. Kato Siti Hajar, manabiah anak. Iyo anak tu. Iyo. Ndak cayo ah dia. Laki awak tu ndak urang gilo tu doh, Pak. Aka ndak kanai ge tu doh. Nuan sehat tu. Sia lo urang nan kamuah manabiah anak. Eh, ko yo bana majar. Tu nan Allah nan manyuruah. Nan kato Siti Hajar, oh, tu nan Allah. Kalau Allah nan manyuruah, Pak, jangankan putra saya, saya sendiri, ambo rela batang lihia ambo ko didabiah dek suami ambo, kalau tu nan Allah nan manyuruah. Ambo kan kanai ka bini ambo ni aja. Lah duo ndak dapek manggoda dah, Bu. Kia baa lai. Nabi Ibrahim indak rabas, Siti Hajar indak takongkang. Tapaso pai ka Nabi Ismail. Di Nabi Ismail ko, Mak, bu caliak sejarah dalam kitab, eh. Nyo surang manyo-manjonyo bajalan jo ayah tu. Ditingganyo ayahnyo babaliak ka balakang baliak. Nyo pacunyo maicik lo ka balakang, nyo pacu lo ayah, nyo potong baliak ka balakang baliak. Iyo bana gimbira ria na Nabi Ismail ko. Di dalam bagadang ati tibo bini. "Oi, Ismail, waang bagadang ati antu riang. Ang ni labiah jahang." Cayo deh. Sayo jo ka labiah awak. Nyo sayang ka awak mah, Pak. Jadi, nak bini ko manggoda-manggoda jo, ruponyo Ismail ko tantunyo maso nak manggoda tu bini mah. Diambiak batu kerikil di Nabi Ismail, dipungkang, eh. Mamang mangaduah jo, eh. Tak, nyo balakkan, eh, cimato sabalah kiri, malakui padah sakali. Akhirnyo bini ko mah lah samo mangkalian sadonyo. Akhirnyo bini ko mah nyo pulang jo tangan hampa. Dalam pinuah kekecewaan, nan Ibilih indak dapek manggagalkan niaik urang nan baduo ko. Sahinggonyo sampai kini mah, syariat Nabi Ismail mamungkang Ibilih mah sampai kini malaksanakan haji, namonyo malontar namonyo. Aduh, mamungkang Ibilih nan ado di badan diri awak. Dari Ibilih nan di Makkah tu, nan dipegang tu, Bu. Ibilih nan awak angkuik di kampuang awak, kok pai haji mamak jo apak-apak bisuak, ah, malontar tu mamungkang Ibilih nan ado di badan awak tu. Jadi, kalau lah mati Ibilih dipungkang wakatu malontar tu, Ibilih tu bangkuik pulang baliak. Tibo di kampuang, pangai makin manjadi. Sabalun ka Makkah, mancilok duo kali nyo mah. Lah pulang dari Makkah, ampek kali cilok lai, duo kali lipek cilok lai. Sabalun ka Makkah mah, ndak pandai baduto doh. Lah pulang dari Makkah mah, oi, makin manjadi baduto, eh. Ako namonyo Haji Ahmad tu. Ibilih dipungkang ndak mati, tangkuik pulang baliak. A namo mak, tu yang dikatokan haji mardud namo, haji yang ditolak. Kanapo? Ibilih nan dipungkang tu ndak mati. Ka pulang baliak. Manjadi pangai, pilik Allahu Rabbi, panuto jan disabuik lai. Punyonyo sadualanyo. Ko babayo, Pak. Ko haji mardud namonyo ko. Ado kato malontar tu, karape iyo di mati Ibilih tu. Ah, tingga mati di Makkah tu, awak pulang lah pakai Ibilih lai. Ah, tibo rumah, batuka sado, eh. Sabalun ka Makkah, baduto duo kali, lah pulang di Makkah, duo lai, ciek lai, atau abih. Nampak reaksinyo ibu apak di organ tubuahnyo, nampak di amal pangamalannyo, ibadahnyo, mak. Ako urang yang mandapek haji mabrur namonyo. Di situ kurban ko, mak, nyo basangkuik jo haji saudara ko. Iyo, mak. Iyo. Ado namonyo sa'i. Ado namonyo sa'i. Lai lari kecil antaro Safa dan Marwah. Inna Safa wal Marwata min syairillah. Faman hajjal baita awi'tamara fala junaha alaihi. Apo sawaknyo? Bahwa sesungguhnyo Safa dan Marwah adalah tanda agama Allah. Siapa orang yang haji atau umrah, fala junaha alaihi, maka tiada dosanya sekecil apapun. Ndak ado doso awak dari mamak jo apak-apak kalau kito lah baliak haji, lah baliak umrah. Ah, antaro Safa jo Marwah ko, mamak jo apak-apak, adalah katiko Siti Hajar ibu apak ditinggaan dek Nabi Ibrahim di Bakkah. Di Makkah kini ko mah dulu Bakkah tu, ndak Makkah doh, Bakkah. Di Makkah kini tu dulu Bakkah namonyo. Satantang Ka'bah kini tu mah wakatu Nabi Ismail bayi, itu adalah tandus tu, perbatuan pasir. Indak ado satu pohon pun yang tumbuah tu. Di sikolah ujian yang sangat berat bagi Siti Hajar. Aduh, salamo ko awak ndak dapek anak tu. Manangih patang pagi, siang jo malam, pitih banyak, arato sambuah, tapi anak ndak ado. Bagai macam ubek lah dimakan, ka dokter lah dicubo, mak ambuih ka ambuih disabuik lai. Cuman alun nyo dapek anak lai. Akhianyo dapek anak, amak jo apak-apak, wakatu bayi Nabi Ismail ko, ah. Nabi Ibrahim dapek perintah lo dari Allah untuak hijrah. Antaan dulu bini jo anak ka Bakkah. Bayangkan, amak-amak jo apak-apak, seorang ibu dengan bayi yang sangat kecil ditinggaan dek laki mak di tempat yang sunyi. Aduh, tampek Ka'bah kini tu, ah. Matoari badantang. Angek alau rami mak, aia ndak ado ka satitiak. Ah, nan kato Nabi Ibrahim, "Wahai istriku yang tercinta, tinggalah adiak samantaro di siko, uda ka pai, tapi uda lai ka babaliak." Bara lamo uda pai da, awak baduo jo siko ngeneknyo, ah, bai ngenek. Ko tibo binatang manyerang beko, baa ambo ka malawan, eh. Aia ndak ado ka satitiak doh da. Sarahkan sajo untuang ka den sorang, wahai istriku. Kio baliak mamak, tingga awak jo bayi ketek di tampek yang sunyi, baduo je ni. Ko cako kini sanang tingga tu, banyak gedung pancakar langik. Kini tingga baduo je di Bakkah, tampek Ka'bah kini, batu kasih, aia ndak ado, matoari lansuang. Kini Nabi Ibrahim pai, ibu bapak. Dalam Nabi Ibrahim ko ditinggalkan dek suami, alun ka mancibo urang, amak-amak ambo, cuko nasib Siti Hajar ko lai. Yo ndak? Ka mancibo urang. Ditinggaan dek laki, di tampek nan sunyi, ndak ado cala je jo anak ngenek, ndak lo ditinggaan pitih tu. Kini ko amak-amak tinggaan, ditinggaan dek laki ni, eh. Den ka pai kopiah. Sabulan den pai, apo pitih sagalo juo sabulan. Pai na laki wak jo pitih. Tapi Nabi Siti Hajar tanpa uang. Jo rumah gai. Cukuik bakanyo. Tapi awak padusi kini kan maupik namonyo. Ndak pandai basyukur. Lalu bia rumah dek laki, dibalian tepi bagai dek laki. Ah, basyukur yo ndak pandai, maupik namonyo. Alun ka talok dek kito cukuik Siti Hajar lai dah. Iyo, Bu? Apolagi lah sakik laki. Ah, bayangkan tu. Akie baliak, Mak, dalam Nabi Ibrahim ko maninggakan Siti Hajar jo Ismail, ruponyo, Mak, di ari siang, nan Ismail ko lah kaausan. Maantak-antak kakinyo, bayi ketek lah namo, Mak, diawi, di bawah tirikan matoari yang bagitu panas. Kebetulan nan Siti Hajar ko, Mak, aia susu ndak lo baraia. Awi alau rabi nan susu ndak lo baraia, ko awak bisa manan awi, tapi bayi ketek ndak manyusu, baalah ka agak. Mamakiak Nabi Ismail ko kaausan, Mak. Akhianyo nan Siti Hajar ko, dek mancaliak bayi manangih takako ndak tahan ati lai. Nyo panjek Bukik Safa, Mak. Di jauah tu, Bukik Safa kini tu, ah, dipanjek dek Siti Hajar kateh tu. Pulang-pulang baliak, Mak, antaro Safa jo Marwah. Nyo kaliliang di ateh Bukik Safa ko, nyo cari aia ko dapek ka satitiak bagai. Nyo lari lo ka Marwah, Mak, dipareso lo aia di Bukik Marwah ko. Dicaliak aia ndak ado, pulang lo baliak ka Safa. Jadi, antaro Safa dan Marwah, Mak, Nabi Siti Hajar lari-lari pulang baliak. Manga larinyo, Mak? Mancari aia sadagok untuak buati badan jantuang Ismail sadang manangih. Bayang, Mak. Ndak ado batang kayu kacik tu, ndak cukuik kini tu. Kiba lai. Lah tujuah kali pulang-pulang baliak tu Safa dan Marwah, Mak, lari-lari kecil kalau bahaso kajinyo. Kemudian Siti Hajar ko, Mak, tagak di Bukik Safa, nampak Nabi Ismail ko maantam-antam kaki. Disangko ati anak lah tagang di bawah matoari angek. Bapacu Siti Hajar ko, Mak. Bayanglah, ndak ado pernah minum dek sayang ka anak, Mak, mangabuik dari ka bawah. Ruponyo anak sadang maantan-antan kaki, Mak. Di bawah antan kaki Ismail ko kalua aia. Ah, nan kato Siti Hajar, dek karano bakeh antan tumik anak awaknyo kalua aia, Mak. Ah, nan kato Siti Hajar, "Zam, zam. Zam, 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 zam." Aduh. Apo sawahnyo? Bakumpua-kumpualah, bakumpua-kumpualah, mambaok berkahlah, kekal abadilah laki ari kiamaik. Banyak maknanyo Zam-Zam tu. Kalau mau caliak dalam kitab, baratuih maknanyo Zam-Zam tu. Ado nan berkah, ado nan batambah, ado nan bakumpua, ado nan kekal. Banyak makna Zam-Zam tu. Ah, tu Mamak, sahinggonyo sampai kini indak kariang-kariang aia tu dah. Ah, sagadang tonggak ko pipa manyucuiknyo, Mak. Ndak kariangnyo, barato jutaan urang nan maminum aia Zam-Zam tu. Ah, tu lah kiramahnyo, Mak. Ah, tu jaso Nabi Ismail wakatu bayi tu. Ah, sampai kini syariat juo, Mak, yang dilanjutkan dek Nabi Muhammad. Di syariat Nabi Ibrahim tu banyak yang dilanjutkan dek Nabi kito, Nabi Muhammad. Begini, Safa Marwah, urang tu sudah tawaf tu, kan tawaf dulu tu. Tawaf tujuah keliling, "Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Tu nan dibaco katiko mangkalilingi Ka'bah. Tibo di Rukun Yamani, tuka doa tu lai. Ko Ka'bah ko, Rukun Yamani ko satanggonyo. Ah, satantang tapi Rukun Yamani ko tuka doa lai. Ah, doanyo lai. "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Taruih juo bajalan. Sampai lai beko baliak tibo di star, pilar hijau. Ha, cubo inan, tu kalau liek. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Cubo ka mani tu kalau liek. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sampai siko ka tantang pesta tadi baliak. Sampai tujuah kali putaran. Mulai baputa gadang, makin lamo makin ketek, makin lamo makin ketek. Nan katujuah awak baputa, Mak, lah tawai dinding Ka'bah dek awak. Ah, sudah tu bisa beko mancium Hajar Aswad. Atau bisa malaksanakan beko solat di Multazam, di Hijir Ismail, kemudian di Pintu Razaki namonyo, yaitunyo Makam Ibrahim. Kasadonyo amak-amak yang mambikin dulu adalah Nabi Ibrahim, dilanjutkan dek Nabi kito. Ibu? Paham, Mak? Alah tu. Nyo pamukaan ko nak buliah lamo nah, nak. Ya, pamukaan ko nak lamo nah, kuo deh. Kalera ko imam ko mah. Pamukaan tutua lo lamo. Ko tahu dia nak pai tadi. Manyasa dia pai nyo kalau ko imam tu mangaji. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaji kan lah dimulai dek ko kali tadi. Jadi, ambo ko lah tambuahannyo ko. Ha, jadi, kaji ko sangaik banyak ka dibaco. Masalah korban ko, Mamak, sangaik banyaknyo. Kalau dituntaskan, laki pukua 1 ndak salasai doh, ibu-ibu, bapak-bapak. Cuman kito balian saketek masalah korban, tentang Nabi Ismail tu kito putihan, ha, lain maso kito sambuang. Jadi, kito nan bakorban, itu kito pentingkan, yaitunyo tata tertib awak nan bakorban, yaitunyo satu, mulai Rabu patang, awak ndak buliah mangarek apo pun patuik bakarek di badan awak. Kemudian kito hadiri wakatu penyembelihan korban, awak caliak darah manyumpik di lienyo, awak pasang ni, "Ampuni doso ambo, ya Allah," sakancang darah korban yang mangalia, sakancang tu doso ambo kalua. Kemudian alai, kito dagiang afdolnyo mamakan salukmah. Sudah tu alai, Mamak jo Apak-apak, bakorban ko ndak ado laki tujuah doh. Lai ado jo rajaki awak, tiok taun kito bakorban. Mudah-mudahan Allah mamukakan razaki kito taruih sapanjang zaman sampai kito mati, awak bakorban tiok tahun. Jadi, alai, antaro akikah jo korban tadi lah disabuik tigo kali. Awak alun korban baa lai ngku, awak alun akikah baa lai ngku. Kebalikanlah. Contohnyo, awak alun akikah lai ngku, baa bakorban awak. Alun akikah awak, kito buliah bakorban. Atau kebalikannyo, awak alun korban lai doh, ndak buliah akikah. Boleh. Kebalikannyo, alun akikah awak, buliah korban. Alun korban awak, buliah akikah. Baa mangko takah tu? Kalau nan korban ampek ari dalam satahun. Nahar, tasyrik yang tigo. Kemudian masalah dagiangnyo, kalau korban dagiang matah sunaik dibagian ka urang kampuang. Ko korban ko? Kalau akikah mah afdolnyo bara umua 7 ari. Lahia anak awak 7 ari nyo diakikahkan dek awak. Ndak ado razaki baa ngku, umua 14 ari. Ndak ado jo umua 14 ari ngku, sudah urang rumah babungka masin, operasi banyak piang eh. Ah, umua 21 ari. Indak iyo lah 21 ari umua anak, alun jo nampak razaki nan ka dikawin doh, bakah. Indak jo diakikah doh. Pilo lai? Pilo mangakikah anak awak lai? Pilo razaki kito diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ko lah gadang sikola, lah babini bagai awak. Ah, bakakah. Ataupun lah mati andeh jo apak awak, awak alun akikah lai. Awak akikahkan badan awak, awak niatkan malapeh utang urang tuo kito. Ambo alhamdulillah, Mak, mangakikahkan diri ambo wakatu ambo di pasantren Padang Magek. Karano ambo tahu kondisi urang gaek ambo ndak mampu, ambo bali kambiang duo ikua, ambo akikahkan diri ambo di Batusangka. A namonyo, mangikahkan badan awak, diniatkan malapeh utang urang tuo kito. Di nan kikah, pilo waktunyo? Panjang. Kalau kini ko rancak awak korban daripado kikah. Ah, kalau kikah panjang masonyo, Mak. Lapeh dari tasyrik sampai lo ayo haji ka muko, Mak. Ah, masonyo panjang untuak kikah. Ah, nan kikah, kalau laki-laki duo ekor kambing, kalau padusi satu ekor kambing. Kini ado patanyaan, anak awak laki-laki ngku, saikua kambiang taikan barunyo baa, ndak ado tilai. Apo ko ndak sah? Tetap sah. Tapi ni mah laki ado, kito sambah saikua lai. Ko ndak ado tu ka baa lai juo, Mak. Nan lai utang awak lah kito lapehan. Alai mamak jo apak-apak. Kalau nan kurban kendaraan bisuak di kampuang akhirat. Ko pahalo tu ambo baco tadi tu gadang pahalonyo. Tapi kalau nan kekah adalah memperbaiki akhlak budi pekerti. Sahinggonyo di Piaman bauak bakekahan juo. Tapi urang karengkang-karengkang mah. Paja tu patuih karengkang. Anak nak bakekah. Di Piaman mamak bauak dikekahan urang, alus patuah disuruah mancari karambia. Kini anak awak alun bakekahan, patuih madah karengkang lau rabi, ndak amuah diajanyo. Alun, ndak bakekahan. Di nan kekah ko di dunia mambentuk akhlaknyo. Mangkonyo bakekah ko tulang lapang karek ko ndak buliah dipatah-patah, dicancang-cancang tu. Jadi kalau kekah, kambiang mah, bacaliak dalam fikih tu, kalau bakekah awak, umpamo kambiang, nan ampek, nan tulang lapan karek ko ndak buliah dicancang tu. Pabiahnyo disisik sadagiangnyo. Pamasuakan jo ka dalam kanca tu jo, tulang gadang tu nyo. Kalau buya takana dek ambo Padang Magek tu, ah. Kalau kekah urang suko kambiang tu, ah, tulang lapan karek ko ndak buliah dibuya cancang tu. Memang dalam kaji fikih ndak buliah tu. Ah, kalau korban buliah. Kan beda tu, ah. Alai, kalau nan kekah sunaik dagiang masak di bagian urang kampuang. Dimasak gulai kambiang ko sakanca gajang mah, dibagi ka masarakaik. Pakai nasi, pakai samba. Bara jauah perbedaannyo kekah jo korban tu. Urang kini lamak jo mangeceknyo. Ang kekah bakorban lo, lah sah. Ni mah lo, kalau ayah ni mah sasahan. Ha, jadi, ibu bapak-bapak, nan kekah ko panjang maso wakatunyo, satahun korban ampek arinyo. Jadi, kalau di maso kini ko, rancak awak bakorban daripado bakekah. Kok ado rasaki? Ah, sudah ko tu baka rasaki awak, kekah awak lai. Nan ma nan kekah, anak-anak amak, jo anak-anak apak-apak ambo kekah lah lai. Aduh, karano kekah ko pernah lo ambo caliak dalam kaji, yaitunyo untuk pertemuan seorang anak jo ayah jo mandeh di akhirat. Seandai kito ndak mangekahkan inyo, ndak basuo kito jo inyo di akhirat bisuak doh. Di dunia ko sajo ndak basuo jo anak, mak, iduik pikua deh. Ka Jakarta mancari anak, mak, ndak basuo anak doh. Baralah ka ibo ati. Apo lai bisuak di kampuang akhirat. Jan diungguang-ungguang utang awak. Kok kadang-kadang anak lah salapan surang alah, lalu alun kito kekah lai, Bang. Mangkonyo, sarancaknyo kito nan mudo-mudo, uni-uni ambo, uda-uda ambo, kok nan mudo, eh. Lai anak ciek kekahan. Lai anak ciek kekahan. Dia ndak baliak utang ko doh. Ado anak tujuah lah. Kok laki-laki katujuahnyo tu lah duo ikua kabaunyo. Duo ikua jawi tu lah. Bara kepeang tu. Ako kewajiban dek awak tu lah. Memang hukumnyo sunat muakkad, tapi nyo ko lah pengaruhnyo kekah ko ibu-ibu bapak-bapak. Ambo lah mela, Bu. Utang ambo kan mada lah urabi sisua ko. Jadi, batanyonyo ka Buya ko. Ba ambo ko, Buya, mandapek kaji dek ambo tu, Buya. Kalau tapasir manampak, no sarung manampak dek ambo. Alah kekahang, kecek Buya. Takana yo Buya manyabuik ka ambo ni. Alun lah, Buya. Ha, kekah lah. Tuntuang sudah kekah ko nampak kaji diang. Alhamdulillah, Mak, ado banyak saketeknyo setelah ambo bakekah tu, agak nampak tarang kaji saketek. Biasonyo ndak usah ndak ngarati, kini lah mulai ngarati. Jo makna banyak saketeknyo lah ngarati. Kadang pangaruhnyo kekah ko. Di nan kekah ko kadang pangaruhnyo untuak akhlak, budi pekerti, razaki, kekuatan tulang, kesehatan. Banyak maknanyo kekah ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo antaro kekah jo kurban ndak ado sangkuik pauiknyo doh. Ibu, alai, yang paralu ambo sampaikan lo jalai. Kadang-kadang ado mangatokan, nan di awak lah mati, awak lah maningga, awak korbanan juo. Kalau antaro urang gaek awak maninggal dunia, ayah atau ande kito yang maninggal, ndak pernah nyo pesan atau baramanah, ndak sah kito korbankan doh. Tapi kalau ado nyo amanah, Piak, kalau murah rasaki kau, bisuak aden mati, korban den ciek dih. Katiko awak barasaki, kito korbankan ande awak atau ayah awak. Tapi kalau ndak ado amanah, ado korban untuk orang hidup. Nah, korban untuk orang yang hidup. Orang mati ndak ado buliah dikorbanan doh, terkecuali baramanah. Kito mudah-mudahan maminta ka Allah. Allah tu kan ndak mensia-siakan sekecil pun, sekecil apapun amal ibadat awak. Oh, ndak bapahalo, lai. Cek ko kito ndak bapahalo ko, lai. Sadang mancampak duri di labuah aja lai bapahalo. Apolagi bakorban, tantu ado lo pahalo. Cuman pahalo yang diceritakan sabanta ko ndak dapek nan bantuak itu doh. Ko pahalo-pahalo tu lai. Bana rancaknyo, kok ado paninggalan ayah awak atau ande awak, suami awak bagai paninggalannyo, ndak ado harus dikorban juo kito, kito tahlilkan, kito tahlil ka, iyo, ka masajik, yang pahalo tu inyo. Khusus tentang korban, orang yang tidak beramanah indak dikorbankan doh. Tu korban ciek ibadah tu. Ado urang ini mampambah tabu, Bu. Nyo pambah tabu. Umpamonyo urang ande mati, ayah mati, baramanah ndak ado doh. Nyo bakorban juo, nyo bakorban juo, tapi di niat pahalo untuak inyo, samo juo tu nyo. Nanti bapalungga kabek namo tu. Berarti buliah mah urang dikorban sadonyo urang mati tu dinyo. Di siko ko khusus ciek ko. Memang iyo la hudiyata. La nyo la nafi jinis mucaliak dalam kitab. Sekali-kali tidak sah korban bagi orang yang sudah meninggal. Nah, aja lai. Nan paralu ko masalah korban harus kito tuntaskan. La hudiyata, bahaso awaknyo tidak sah menjual kulik korban. Iko banyak yang keliru ko. Man bai'a jilduhu, yo. Siapa orang yang menjual kulik korban, la hudiyata lah, kecek Nabi, tidak jenis korban baginya. Jadi, kalau kito manjual kulik korban, la hudiyata lah, kecek Nabi, tidak jenis korban baginya. Tantu harus kito telusuri la hudiyah, man bai'a ko, sia nan manjua, nan manjuanyo urang nan bakorban. Dinyo amak bakorban sikua jawi. Amak jua kulik korban amak tu. La hudiyata lah, kecek Nabi, indak korban awak namo dia lah. Banyak. Nan manjua sia? Panitia korban atau pengurus, dijuanyo, dijadilah pitinyo untuk palaksana korban. Ha, kalau ado kurang mambali rokok, bali nasi, dibalian je itu. Dak baa doh, nan indak buliah tu awak pemilik korban. Modonyo amak bakorban, amak jua, baru ndak sah korban awak. Tapi kalau pengurus manjua, Ah, ndak sah juo nyo dipagunokan untuak kepentingan masalah korban. Ha, iyo. Hanyo banyak yang keliru ko, ibu bapak-bapak. Ha, kini banyak itu yang keliru di tangah-tangah masyarakat. Ha, kadang nyo ndak mau bakorban lai. Ha, nyo nan kekah lai lah. Ndak mau bakorban, nyo nan kekah lah, sah lah. Ha, jadi ibu bapak-bapak, kaji yang paralu kito pelajari supayo kito mangarti apo yang akan kito amalkan. Kaum muslimin dan kaum muslimat, karano ari lah pukua 11, karano ceramah ambo, ceramah nan kaduo, kito ka pakai jam istirahat biasonyo. Nan kini ndak lai, karano ceramah lah duo kali, ceramah partamo ungku kali, ambo lai. Cuman ambo manyadiakan soal jawab. Ado mak yang ragu masalah akikah dan korban, silakan tanyo sabanta. Iya. Kalau kekah, anak laki-laki dalam kitab fikih syataini, artinyo dua ekor kambing. Kalau padusi, satu ekor kambing. Ya. Jadi, kalau anak padusi dulu, ya. Artinyo itu kan seekor kambing. Ya. Artinyo, ambo setor ka panitia tadi, anak ambo, ambo satu kekah ka anak ambo. Ya. Tapi di pengurus dibaliannyo ka jawi, aja lah cerita. Buliah. Nyo sinan tu kan bandingannyo satu ekor kambing, satu titik dari satu ekor jawi batujuah. Samo nilainyo nyo. Samo nyo dalam baik. Saikua kambiang, ha, jadi wak sato dalam saikua jawi satu titiak. Kalau duo ikua kambiang tu duo titiak jadinyo. Ha. Samo nyo. Iyo. Iyo. Karano sabananyo di awak ko lah campur aduk, sabananyo ndak masalah gitu doh. Ndak masalah. Cuman kalau ciek-ciek mukasuiknyo, iyo palaksanaannyo seperti tadi. Kalau awak ko kekah jo korban kan bacampur kini pambagiannyo ko. Tantu payah lah beko mastelnyo, namo urang kekah, namo tu payah lah. Tapi awak juo masing-masing tahunyo, kalau korban awak, iyo, dagiang matah awak bagian ka urang. Kalau kekah awak, afdolnyo, sunatnyo dagiang lah masak. Kalau doanyo samonyo, doa jamuan samonyo. Kok kami tu ndak ngarti kami dah. Tantu awak surang-surang, ambo kekah, ambo korban, tu awak yang tahunyo. Katiko awak bakorban, afdolnyo awak magian dagiang ka urang kampuang, dagiang matah. Kalau kekah, dagiang lah masak, iyo gulai diantaan ka rumah urang. Tu masalah dagiangnyo. Kalau awak korban mandoa urang ka rumah, tu doa jamuan namo, beda lah tu, ah. Ha, tu ayo awak gulai jo dagiang ko. Awak gulai-gulai, diimbau urang siak, ah, namo, doa jamuan korban, batambah lo palo ciek lai. Di doa jamuan tu manambah palo mah. Di bakorban ko banyak titiak-titiak pahalonyo. Mah sajak mambali jawi mah, sampai mandoa jamuan punyo pahalo sadonyo. Rugi awak kalau dikurang-kurangi. Ado lo kadang-kadang kan, ado lo urang bakorban, non doa gai dah. Don ikhlas bakorbannyo. Nyo siko kambiang, sitiang, sato lah dah. Ha, don doa gai lo. Ha, berkahnyo ndak dapek dah awak. Jadi, wah, mandoa jamuan tu, nan sakalumah tu maambiak berkah namonyo. Ha, diimbau urang siak mandoa ka rumah awak. Ha, di nagari awak tu mah, ado aturan sadonyo. Bagadangan. Baa mangko bagadangan? Kurban ko ibadah yang sangat luar biasa, mangko digadang di kampuang awak. Tu luar biasanyo ulama-ulama kito di Guguak awak. Mandoa pakai dulang tinggi, lapiak lambak, pakai tirai bagai. Ha, tu di Angku Kali sadolah tu, tanyo ka inyo bisuak. Alai. Kalau jawi, kalau anak laki-laki kan duo. Kambiang. Kambiang duo. Kalau jawi paletongannyo tu tetapnyo duo, yo? Iyo. Kalau ukuran ka jawi tu duo titiak. Duo titiak. Cuman, di dalam kitab fikih dicaliak, sabananyo nan bakorban ko adalah fikih jadi, tujuh ekor kambing lebih baik daripada satu ekor jawi, tapi ciek batujuah. Basuo batang fikih tu. Cuman, dek nagari awak ko ndak mambiasoan mambuek. Urang ndak rajan dagiang kambiang. Tapi kalau dalam kitab mancaliak, tujuah ekor kambiang labiah afdal daripado saekor jawi, tapi ciek batujuah. Karano mangukur kapado darahnyo, labiah banyak darahnyo nan tujuah ekor kambiang ko dibandiang saekor jawi. Nah, nan dikimatnyo darahnyo situ tu. Jadi, katiko awak mangkikahkan anak awak, yo, kalau laki-laki nyo tantu duo titiak jatuahnyo. Tu duo ikua kambiang, duo titiak. Ndak saikua urang, tapi kalau kaduo kali, Satangah urang atau urang-urang? Nyo, wak, dari hukum fikih, wak, sataini dua ekor kambing. Satitiak tu saikua kambiang tu. Samo bali kambiang saikua nyo tu, tapi jadi jawi. Iyo. Anak badan su ciek-ciek lu, kini sato ciek, atau bungkuih sato ciek lai. Nyo buliah nyo, saikua kambiang tu buliah nyo. Umpamo anak laki-laki, bali kambiang saikua lu. Ah, kan awak. Indak ko sah, sah yo nyo. Ah, piluah sambuah lai. Ah, duo saki isuak bali saikua lai. Alah, lah duo ikua. Samo lah sakali ka jawi nyo. Hanyo kaji tu kan ndak lo dipasulik bana tu doh. Nan kini baa ikua kambiang kecek pikir jo, bali ikua kambiang lu. Ah, pino, ndak ado laki baa lai, kito pulang jo ka Allah nyo, itu laki ambo, itu nan lah, yo. Ah, tuntuang diterimo juo oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun saikua kambiang baru. Indak ko lapeh utang awak, itu kito serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Manjadi lah kito laksanakan saikua kambiang dulu. Oh, jadi, Bu, iko kuah. Nyo kalau jawi di dabiah, kan tujuah. Kalau nyo kambiangnyo nak, iko kecek-kecek ajo, tak kasih kan itu terang arah dulu. Tapi, tak kecek ajo, nyo jawi nak dabiah, Bu. Jadi, aku titik di bawahnya kalau jawi. Iyo. Tetap. Tu mangkonyo den suai-suai. Tu gali urang baibadaik namo tu. Ah, cuman, kalau memang itu rasaki dulu, satitiak dulu. Ah, tu dipalo lai ko rasaki awak. Jadi, paduan ka sinan tu gali namonyo tu. Awak nan itu tu baibadaik ko ndak buliah gali. Samo lo ibaratnyo mangalo zakaik. Ah, mangalo zakaik tu, dipotong bali pupuak, dipotong pakajo. Mangalo zakaik lai. Nah, jadi zakaik lai dak? Ah, samo itu tu nyo. Awak tanam, urang tu tuka pabuah lo bali pupuak. Malah ka jepik bali zakaik lai. Ndak kan pernah bazakaik ka urang tu deh. Ah, sabab mangalo zakaik ko dietong modal, diutuang labo. Apo pun jinisnyo. Bara modal, bara untuang, tong sadonyo, baru kaluakan zakaik. Up. Ambo kan masuak limo lah. Baa caronyo ko, mamasaki ayo, masuak ko, baa caronyo? Di masajik pasang tirai. Artinyo, awak kan masuak limo. Ya. Amak mandoa di ma? Doa siko, Mak. Iyo. Iyo. Nyo mandoakan dibebaskan, nan ma nan di rumah, rumah, nan di masjid, masjid. Iyo. Bagus kali. Hah? Cek tirai. Alai iyo pakai apo tirai yo, cek kali. Ini masajik kali pasang tirainyo. Siko tetap pasang tirai doanyo. Ndak ado ndak pernah doh. Ya. Kalau di masajik tetap pakai tirai. Kok ka bara urang mandoa. Iyo. Pakai lah nan tirai ka dia lah ni. Iyo. Lah, Mak. Habis? Habis? Lah, kalau habis, pangajian sakian yang dapek ambo sampaikan sabalun kito pulang ka rumah masiang-masiang. Jadi, minum kopi kito alun kito ka tangah lai, dan kito fastabiqul khairat, balomba-lomba untuk kebaikan. dan kito sarahkan kapado Mak Malina Ca tentang mancari infak dan wakaf untuk pambangunan masjid kito. Informasi, bisuak amak-amak jo apak-apak kito zikir gabungan, karano kito patang ko pangka lah dituruik dek urang kamari. Jadi bisuak ko awak zikir gabungan, tuan rumahnyo di Kolam Gadang, Batipu Ateh. Ha, jadi basamo-samo kito bisuak untuk manghadiri zikir gabungan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.